Welcome to my channel Sahel Languages. Today we're going to be distinguishing between the sound of the Arabic alphabets Gha and A. Abasa, abasa. Gharasa, gharasa. صاغ صاغ. ضاع ضاع. بلع بلع. بلغ بلغ. دمغ دمغ. دمع دمع. عذر عذر. غدر غدر. مضغ مضغ. صبغ غطس غطس. عطس عطس. راغ راغ. باع باع. ساغ ساغ. ماع ماع.